sekali, apalagi TB. Jul, lu masih inget sama si Fanya? Cewek yang suka sama lu kan pacarnya si Bobby. Yaelah, masih aja ngomong orang yang udah mati. Serius lu tak? Ngaco sih ya? Kan ya gue, kemarin dia ketabrak motor di depan sekolah. Mampus lu, Be. Samperin Fanya lu. Gak takut gua. Gua takutnya anak GP pada nyalain gua. Takut sama mereka, takut banget sih lu, Be. Elah. Lihat pendek umur tuh bocah. Mati lu semua, brengsek. Mau diapain ya anak? Siksa lah. Eh, dia mati gimana dong? Cabut sekarang. Lu pada nunggu apaan? Lu pada mau masuk penjara? GC cabut. Cabut, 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 cabut. Hah, pelan-pelan apaan? Lu lagi yang jalan ya naik banget kayak di Solo. Lo itu kan TB. Ngapain dia di situ? Iya, itu TB. Sekarang lu cari GSE biar gue cek keadaannya. Yaudah, ayo. Lu ngapaan? Tumben kesini. Gua Lu ngapain? Ngomong dong yang jelas. gua liat TB tadi udah Serius lu? Serius lah, emang lu kira gue bercanda apa? Bebe. Dia udah meninggal. Gue udah kasih tahu guru, ambulan bentar lagi datang. Mithan, gue minta sama lu jangan kasih tahu pembunuhan TB. Please, gue mohon. Lu gila ya? Mereka harus dihukum. Lu mau mereka bebas gitu aja? Tapi ini nggak sepenuhnya salah mereka. GST salah. Kita juga berantem. Dan kita juga bukan pengecut yang main ngadu gitu aja ke polisi. Kita nggak punya bukti yang cukup. Ini semua gara-gara lu. Lu nyalain gua, hah? Kalau lu nggak nyuruh kita cabut, TB mungkin masih hidup. Nggak perlu berantem lu berdua. Kita semua salah. Gua nggak pengen ada lagi yang jadi korban di geng ini. Jadi lebih baik kita bubar. Ya udah, kita bubar. Nggak ada lagi kata di GSI di sekolah ini. Kak, jam berapa dah? Oh iya, jam gua kemana ya? Gue waktu itu lihat jam lu di gudang. Gampang gitu. Oh iya, sorry. Oh iya, gua ingat. Gua cabut duluan ya. Eh, mau kemana? Mau kemana? Mau cari jam gua. Ya udah. Mau, Mas, temenin gua aja. Takutnya berapun matanya. Ya udah, ayo, mau. Tunggu, Kak. Kok nggak nyala ya? Koset kali. Dik, Was. Gue rasa kita harus pergi. Lu inget TB? Dia bakal balas dendam sama kita. Kacau lu ya? Itu jam saya gua. Lu takut? Ya udah sono. Gue udah peringatin. Sorry, gue nggak bisa bantu. Yaudah, Was, ayo cari sama gua aja. Ayo. Was, suara apaan tuh, Was? Panik. Lu kenapa, Dik? Muka lu kenapa, Dik? Was, dia nyerang gua. Jangan ngaco dah lu. Sama aja lu kayak Tomo. Ini kita buka aja sekarang. Was, ini aja dulu, Was. Gua Yaudah Cup, lu ngabarin bocah dulu ya di kantin atas. Iya, Yos. Bro, Ika mukanya bro, luka bro. Serius lu? Iya gue serius. Dia di mana sekarang? Di bawah. Yaudah lu pada, gua ke bawah dah, gua ngambil P3K dulu. Serius? Yaudah kita ke bawah dulu. Yaudah, ayo. Lu kenapa, Kak? Dia nyerang gua. Oh. Serius lu? Iya. Halu nih anak. Dika bener, TB yang udah nyerang dia. Gua nggak bohong, gua sering lihat makhluk kayak dia. Tapi ini beda, dia benar-benar marah. Kenapa sih lu semua jadi halu kayak gini? Gua nggak halu. Gue gak bakal percaya sama setan yang lu bilang. Gue bakal buktiin kalau di gudang itu gak ada setan sama sekali, apalagi TB. Ayo kan, kita ke gudang. Ayo udah. Mana kan? Gak ada apa-apaan di sini. Mana yang Tomo sama Dika bilang? Iya nih di sini kagak ada apaan. Itu angin doang, lu jangan mikir yang aneh-aneh dulu. Kalau angin kenceng banget. Goblok lah, apaan lu? Gue kayak ngeliat orang di sana. Ah, kagak jelas tuh orang kagak ada apa-apaan di sini. Serius, ada orang lagi meringkuk di sana. Ah, takut. Mas, Bob, di belakang. Siapa sekarang? Biar gua cabut aja dah. Gerbang sekolah doang. Ini pasti dari Mila. Mila. Wanita sekotia Bandung punya saingan. Semenjak Jono jadi bencong, Jono yang dulu kopral kini sudah bukan, tapi bencong terkutuk. Jika bicara seperti desir angin, bibirnya basah kuyup. Jika berjalan seperti tanpa tulang, si bencong tulang lunak. Ya Allah, lindungilah kami dari bencong terkutuk. Ya bencong, lindungilah kami dari Jono terkutuk. Wanita sekotia Bandung punya saingan. Semenjak Jono jadi bencong,